Hola amigos, en este vídeo voy a compartir un gran paquete de sonidos, el cual abarca una variedad de categorías. Encontraremos desde sonidos ambientales, explosiones, efectos futuristas y mucho más. Sin lugar a duda, una gran librería de sonidos que no puede faltarnos. Además, quiero mencionar que todos estos sonidos están grabados en formato WAV con una buena calidad, así que de eso no hay que preocuparse. Todo el paquete pesa casi 28 GB y descargarlo es fácil, ya que contamos con varias opciones para esto. Tú eliges de cuál descargar. En mi caso, del servidor que más rápido lo descargué fue del tercero, Google Drive. Entonces vamos a escuchar rápidamente algunos de estos sonidos. Bien amigos, sin más que agregar, me despido hasta un próximo vídeo. Chao.